Nakiktot, dagiti mangalap iti barangay Pasaling Pagudput Ilocos Norte, gapo iti nakita ang tatapaw iti baybay nga unidentified item. Mismo nga naitawag kiniya Mr. Carlos Saksak, kaniti presidente ti Fisher Fox Association of Barangay Pasaling Pagudput, para palang katuya pinag-examen iti nakita nga banag ng tapaw iti natakamat nga lugar. Iti panagresponde, dagiti panakabagi iti Philippine Coast Guard ken iti PNP na amuan nga dito kita may isang styrofoam container nga naglaon ti tofu ken may isang pail nga naglaon met iti epoxy. Digito kita nakita ni Mr. Eddie Lacuesta ken ni Mr. Christopher Lacuesta iti nakamat nga barangay nga atatapaw adaan iti kadayong 1 nautical miles manipod iti shoreline. Tinatakamat nga banak kit adan iti barangay officials para palang iti safekeeping. Ginutigot ti PNP di presidente nga masabol ti panagpakamo no kastoy nga di makita iti natakamat nga lugar. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.